Okay bahlali, siyaqhubekeka netopic yethu siku part 2 wetopic ethi ulwaluko. On part 1 I was talking about ulwaluko as circumcision, and on this video I'm going to be talking about ulwaluko as initiation. Now please like and subscribe my channels, please share it, and please comment on a pinned comment down below. And thank you. Now let us get into it. Now ulwaluko badlali, kukhona ulwaluko esithi xa silibiza i-initiation, khona ulwaluko esithi xa silibiza i-circumcision. Circumcision kukudlangwa, kususwa kwejwabu ekwekweni. Cela kabantwana bavala indlebe because this video is not for them. Kukususwa kwejwabu ekwekweni, kuthiwa ke leyo i-circumcision. Circumcision lulwaluko luqala at the age of 8 days. Lusuka kuThixo ke lona from the age of 8 days, nobuna ithini iminyaka yakho, then you can do it. There is nothing wrong with it, and also it's from God. Manduyibeke lucace futhi ndathi olwaluko, it's your choice whether you want to do it or not. Biblically you are allowed not to do it. If you don't want to do it, awumonanga uThixo. If you want to do it, you are awumonanga uThixo still. Yeah, whether you do it or you don't do it, you have not sinned against the Lord. Now you can go and do it in the hospital. The Bible never says that ulwaluko maluenzwe ezibhedlele. But amongst Jews, there are those who do it in hospital, and there are those who do it in the synagogue, in the church. Whereby a rabbi izawuthatha into yokudlanga isike ke itorikisi le yomntana, itorikisi, ipinqisi, andiyazi ubiza njani, ncanca. Yeah, whatever you may call it. Izawususa ijwabu eli. Ngithe abantwana makangamameli le video, bantwana phandle. So izawususa ijwabu eli apha emfaneni okanye emntaneni at the age of 8 days. Thina ke maXhosa we are doing it from the age of 16. Senze la ndaba ye-circumcision. Abanye ke yothusa kabanye bangene be 13 years khona uluka 30, I don't know, 14 15 around that, but normally it's now it's 16, but in my time it was 18. You have to be 18 into kubana ukuze woluke. Now that is circumcision. Now initiation sisikolo solwaluko is whereby ikwekwe ithathu siwa endle iyofundiswa ubudoda. That is initiation. Eligama lithi initiation lichaza ukuqala kwezinto, isiqalo. Now ikwekwe iqalisa obudoda. It's like graduation. Mhlambi you are grading from being a boy to be a man. Now into elisiko ke bazalwane, lisiko lidala, kuthiwa isiko lokuluka lidala linenqayi. Xa kuthiwa lidala linenqayi injalo, it's been around for decades and for centuries, even before South Africans okanye even before Amanguni came to the southern part of Africa. Circumcision okanye maningathi circumcision, initiation was there. And I do believe, I might be wrong, but I do believe that even before there was circumcision, there was initiation. AmaXhosa ayeyenza initiation, ayenaso isikolo sokwaluka ingekabikho lento yokudlanga. Bekengakayazi noyazi, bengekadibani nento yokudlanga. Lento yokudlanga badibana nayo, but ulwaluko lona laliselukhona. Then bayibona lento kwinhlanga bayibona kuzo. I do believe that bayibona straight from amaYephutha or kwinhlanga yayidibene ne-Egyptians phaa embindini Africa. That is where thina amaXhosa lento sayibona khona, lento yokudlanga. But siyibona nje already i-initiation, isikolo solwaluko lalikho, sasikhona already, and it might happen that in those days sasenzeka ngomhlobo. It could be that abakhwetha babekhona then, abakhwetha uqatywe imbola njalo zonke ezo mhlawumbi kwakusiwendle, but mhlawumbi kwangadlangwa, but ekuhambeni kwexesha yafakelwa ke ngoku lento yodlangwa after iboniwe kwezinye intlanga. Now imbamba ndithethe lento is that i-initiation, isikolo solwaluko asenziwa ngamaXhosa qha. Apha eAfrica there are many religions, or there are many race, there are many cultures, there are many ethnic groups eziyenzayo into ye-initiation, and some of them do not even include i-circumcision.
kune cultures in West Africa ebathatha abantwana babo zibasendle but abadlangwa, but bayafundisa ubudoda, bambi kuthiwa mabahambe bozingela babuye nesilwanyana. Xa bebuya nesilwanyana then kuthiwe uyindoda mfana wami. Abanye kuye kuthiwa mabahambe bobulala ingonyama, baze nefele lengonyama, mabebuye nengonyama kuthiwa uyindoda. Okanye ileopard, ingwe, isikhumba sengwe, mabaze nesikhumba sengwe, and then xa bebuye nayo kuthi uyindoda. Abanye mhlawumbe kuthiwa mabahambe bofuna i-crocodile, whatever. They don't even include uloluko in those places. I believe ezinye ke ngoku ezinye izindawo sona zayiyeka sezayivala, just like amaZulu ayeka yona indaba olwaluko. Zikhona nezinye inhlanga ezisoluka ngohlobo ezazisoluka ngalo in terms of initiation, not circumcision, initiation. And babesoluka beyenza initiation without including ukudlanga. Now, I once heard, I think it was a joke actually. It was a joke, but a sense-making joke. Kuthiwa a Zulu man xa esoluka funeka ayoba ngu-taxi driver. Once abe ngu-taxi driver, then he has graduated from being a boy to manhood. Once wangu-taxi driver, ulukile uyindoda. That is ulwaluko ke, I'm sure ijoke, amaZulu angandivi kakubi le nto ndithethayo. Now again, ndake ndava kuthiwa amakhaladi wona nayo ndandiyithatha as ijoke, but actually it's not a joke, it's real. That xa ubheke etrongweni, kuthiwa uyimpatha xa ungeka graduate, xa ungekabi initiated into manhood, then once wagraduate kuthiwa ke ngoku uyinsizwa. Eligama lithi insizwa ligama lesizulu, that means man. Now you have graduated, you are a man, uyindoda. Yeah, apha ke kuthi kwaXhosa kuthiwa xa ubheke endle usiwa kwisikolo sobudoda, then once wadlangwa then uyazikhwaza ke ngokuthi uyindoda. Awukafundiswa ke ngoku into zobudoda, but after udlangiwe, then that is where kuthiwa uyindoda khona, uzawumemeza khona ukuthiwa uyindoda. Meaning that apha kuthi maXhosa ukudlangwa udlangelwa to manhood, not to holiness as amaJuda ayesenza. AmaJuda wona ayedlangelwa into holiness usuka from ungabikho ekubeni yinqambu, and then you become a holy nation of the Lord. That is why ukudlanga kwakusenziwa khona. Apha kuthi kwaXhosa ususwe ebukhwenkweni usiwe ebudodeni through ukudlanga. Okay, now